Nou swet labienveni tou bann kamarad zournalis pou nou konferans de pres abitiel. Kot azordi, mo pou koz prinsipalman lor bann priorite pou lepei e langazman ki le MSM pe pran avek lapopilasion. Evidaman, mo pou komant lor lasitiasion politik osi. E dan enn deziem tan, prezant sis nouvo aderan o parti. Le constat zeneral de lamazorite de bann Morisien ki nou fer an se ki konsern lepei, se veritableman enn ras-le-bol, enn reze de Navin Ramgoolam kom Premie Minis, enn reze de so gouvernman, enn reze de lanpir e de lamafia travayis, kot inn pran pei an otaz, enn reze de bann metod fasis e enn koler fas a bann inonbrab skandal. Ofe, ena enn apel de detres an se ki sazi lapovrete, bes drastik de pouvwar dasa, somaz dan pei, problem ladrog, linsekirite, kriminalite. E anmemtan, lepep pe rod enn alternativ. Lepep pe demann enn alternativ. E lepep pe dir, bizin sov sa pei la. E konsta ki nou fer, kouma nou dir, nou, nou fer enn lalians avek lapopilasion. Nou la pou evok bann problem ki lepei e lapopilasion pe fer fas. E mo bizin dir, se mem sitiasion ki pe prevalwar zordi, parey kouma an 1982. Nou konn lepok 76 a 82, ki mem pei ti azenou, ki mem ti ena bann problem ekonomik, somaz, linvestisman ti'nn degringole, frod, koripsion, pa ti ena okenn lide, pa ti ena okenn inisiativ. Lazenes ti pe rod kit pei, Morisien an zeneral ti pe rod al ayer. Donk zordi, lapriorite de sa popilasion la, se lapovrete, problem kou de lavi, le somaz, linsekirite ki ena dan pei, lakoz kriminalite an os, problem ladrog, linzistis e bann abi ki pe ena par le pouvwar e bann dimoun ki pros avek pouvwar. E sertennman, ena enn gran apreansion fas a lavenir. Donk, pou nou, se sa nou priorite osi. Priorite lepep, li nou priorite. Le MSM, nou finn touzour alekout. E le MSM, nou finn montre ki nou finn touzour reponn a latant de lapopilasion. Mo pa bizin rant dan listwar, kwaki ena sertin dimoun rod, kouma inn dir, rod reekrir listwar. Dimoun ki dir rod reekrir listwar la, li mem li pe rod reekrir listwar. Me lepep kone e lepep trouve dan MSM enn alie ki kredib, ki serye e ki nou inspir konfians. E nou enn parti ki ena vizion e nou ena kouraz pou pran desizion. E mo pa bizin dir, tou dimoun kone. Kan nou pran bann langazman, nou respekte nou langazman. Kan nou donn parol, nou respekte nou parol. E kouma mo dir, listwar temwagn de sa. 82, 83, nou finn ena Sir Anerood Jugnauth alatet kom Premie Minis, avek bann gouvernman ki li finn dirize, finn amenn devlopman ekonomik, finn amenn progre dan pei. Lemond inn rekonet ki inn fer mirak ekonomik pou tou Morisien e pou tou kominote. Tou dimoun ki inn konn sezi bann loportinite, inn konn lavansman, inn konn progre dan zot lavi. Ti ena, alepok, 100 000 somer. Sir Anerood Jugnauth ti pran langazman, le MSM, nou ti pran langazman ki nou pou trouv solision. Nou'nn fer li. E pa zis sa, a tel pwin ki ti bizin inport travayer etranze pou vinn travay dan Moris. Lor sekirite, linsekirite ki ti ena. Dan lepase, finn ena eskadron lamor. La osi, li montre avek kel serye e kel volonte Sir Anerood Jugnauth e le MSM finn demantel bann eskadron lamor. Mafia ladrog, tou dimoun kone. Lepok, si nou remont ankor plis dan letan, lepok Sir Seewoosagur Ramgoolam, akote kot li ti pe reste, so lakaz, ti pe vann ladrog. Ouvertman. Ti ena bann dimoun ki ti'nn gagn kouvertir de bann manm di gouvernman alepok. Me Sir Anerood Jugnauth inn vini, met komision danket, met so lavi an danze, me pa finn rekile e inn demantel mafia ladrog. Akoz sa ki lepep konn nou pase e lepep ena konfians dan nou. Sirtou la, kan lepep trouve ki nou enn parti ki ena nou prinsip, nou lalign drwat, e nou enn parti de konviksion. Nou pa koz enn koze yer, apre zordi nou vinn koz lekontrer, apre dime pou al koz lekontrer de tou ankor. Lepep so regar tourne ver MSM, e nou temwagn li atraver bann kongre ki nou pe fer, Rivière du Rempart, Mare d'Albert, Plaine Verte, Vacoas, tou bann kamarad zournalis ki vinn dan sa bann kongre la, pou kouver nou kongre, inn trouve ki veritableman se enn vag ki'nn souleve. E mo ti dir enn zafer dan kongre de Vacoas. E li bon, parski bann kamarad zournalis, zot mem zot temwin. Nou ti dan rime, nou ti fer bann kongre dan bann mem landrwa. Nek sey rapel konbien dimoun nou ti gagne. Zordi, MSM tousel, nou pe fer kongre parey dan mem landrwa. Get ki kantite dimoun anplis nou pe gagne. Parski dimoun konn fer ladiferans. Dimoun servi zot lespri. E dimoun pe trouve ki parti ki ena enn langaz de verite, ki parti pe preokip li a zot preokipasion dan zot lavi de toulezour, e ki parti ki kapav veritableman adres sa bann problem la e trouv solision pou lavenir. Mwa, mo dir, nou'nn fer nou prev, 82, 83, konba kont lapovrete. Azordi, nou pe repran langazman. E mo dir, nou ena lemwayin. Mo pa pe dir nou ena lemwayin pou rezoud tou problem, non. Me nou ena lemwayin pou fer boukou pou nou redwir lapovrete. E nou pa fer diskriminasion, nou, kontrerman a sa ki sa gouvernman la fek pe fer. Ziska dan pov, zot fer diskriminasion. Nou, nou pran langazman pou redres lekonomi. Nou pran langazman pou regle le problem di somaz. E sirtou, kre bann nouvo sekter de devlopman ki pou amenn travay pou lazenes e pou bann dimoun ki kalifie, ki zordi trouv zot dan dezespwar. E kan ou tann enn minis Shakeel Mohamed pe dir zot al mars marse ayer, al rod travay ayer, dan lot pei, mo apel sa enn provokasion.